Aji ami etu Pohoto village te ahi kena ase da. Etu public khan ke encourage kori ma ase. Etu weed cultivation sabi. Bihari khan tu kinka inka double triple cropping kori kena poisa kamai sabi. Weed. Etu weed ase. Ami khan Nagaland tu weed nalagai na. To etu weed tu ketia lagai koile December te lagai sile tu January, February, March, April tak tu etu harvest shuru hoi jai. 3 months lage na. To Bihari khan tu nabikabo koi ase. Ami kinibo koisile nabikabo koi ase. To etu nishina na. Kya market te takhan amar mill te 40, 45 rupees pa pai. Aru season te tu market te weed khan tu 80 rupees, 70 rupees bi jai. To weed tu bishi bhal ase de, gao karne na. Aru healthy bi healthy ase. Aru ami khan Naga manu khan bi sabi, youngsters khan, youth khan, town te bohi ja khan tu upai nai na, hoile bosti bosti thaka khan tu agriculture farming etu encourage kuribo lagibo. Sabi to Bihari khan kiman, ami khan etu Niuland district te sabi ekta bosti te. To takhan lease pa loise, whole year cultivation kore. Agriculture etu mokoi ek season te lagabo na, aru etu weed bi lagai kena ase na, sabi. Aru etu opor te aru Naga manu lagai sile tu chiria bi mari kena sobji khabole paribo, etu ase. Etu tomato bi lagai kena ase. Moi December te aha time te, November, December te aha time te bandha kopi, begun, phul kopi sob lagai kena thakise. To etu tu March hoise sabi to. To Nagaland government bi etu, especially agriculture minister na, to agri departments khan ke khota kori kena bosti bosti te self help group thake to ama khan. To youth khan la bi self help group khuli dibi. Moi last time video te bi etu bar bar koise na. Aru takhan ke subsidy, loan, support, finance khan kori kena micro financing khan, poila tu APMC thakise to, agriculture production manufacturing unit, manufacturing center koi kena, something like that. So alag state te APMC khan tu bhal para function kura ase, hoile bi Nagaland tu dysfunction hi hoi jaise na, if I am not mistaken. To etu nishina, etu khali etu ama khan ke ekla nohoi kena bosti bosti te youth khan unemployed khan bishi ase. To apni khan lease lage koile tu youth department charge khan ke hudibi, tai khan la hath te thakibo. To bishi bhag tu youth khan tu youth department khan lote kam kori kena poisa kamai kori kena church te dale. Etu tu church la Isor la kingdom expansion karne. Hoile bi tate tu sacrifice kori kena kura ase voluntarily na, etu tu appreciate kore, blessing bi hobo Isor para na. Hoile bi to youth khan la empowerment tu kun para sabo na? To Sema area te bi, Angami area te bi, Mokokchung area te bi, Konyak area te bi youth unemployment tu bishi ase, mati tu bishi ase de. Aro specially etu plain area, etu Chumu area, Dimapur, Dimapur te tu mati nai, khali bishi nai. Khali etu cadastre loi jaise. Ei Niuland aro Chumu kitu tu manu khan mati plot plot kurina bikai dia ase to, bishi bhag to na. To etu to agriculture kuribole jaga nathaka hoise. Kile? Government para rasta nadekhai de. Aro specially agriculture minister khan na, asol to moi etu minister nohoi hoile bi minister thakile to ekdom command kurina dimag lagai kena na, agriculture minister thakile to kinka kono public la direct DBT transfer, this direct benefit transfer, etu khan schemes khan ulai kena, etu agri seeds khan hoile bi na, trainings khan hoile bi dia ase, nadia la nohoi de. Etu khan continuously regular basis para di kena youth khan ke empowerment kurile bhal. Khali etu women aro etu mota khan, bura khan ke ekla nohoi kena na. Tinga ase koile to bishi manu migration, especially ami khan Sema khan sabi etia. To alag tribe khan bi etu problem hoi ase na. Kotha kotha etia Mon area te jaise koile to bishi bhag youth khan bosti bosti thaka to koila te kam kura ase na, example. Mokokchung jaise koile to cha pata te kam kura ase, example. Aro etu Northern Sema area jaise koile to agur te invest kura ase, tamul te invest kura ase. Aro etu Sema area, Niuland area te jaise koile to bishi bhag to kam kuribole mon nai, rasta nadekhai na. Aro agriculture kuribole bi bijon kinibole gudi nai, poisa nai na. Etu weed kinibole bi etu kotha kotha ete 1 bigha, 1 bigha nai de, 10,000 square feet nishina ase. To etu bijon kinibo koile bi tate mehnat kuribole bi kam se kam 10,000 to mehnat jabo to. To youth la hat te poisa nathakile tai 10,000 kot na. Kotha kotha mokoi khan bi sabi hoi. Bijon te bi iman dam ase ajikali na. Hoile bi mehnat kuri kena paise to. To government para scheme di kena US khan nishina na, USA khan nishina, nohoi to Canada khan nishina agriculture khan to bishi government para support kura ase to. Especially like states like Punjab, Haryana, UP nishina government para support kore na. To Nagaland te to agriculture la to di thake na, nadia la nohoi na, hoile bi iman satisfactory nai. To moi koa ase, youth khan ke empower kuribi, youth khan ke poisa dia nohoi kena bijon hoile bi dibi na. Aro district agriculture officer khan thake, etu khan, etu khali etu plain up area, etu season season time te rubber te focus kore, kunba orange te focus kore, kunba coffee te focus kore ase. Ete example, elachi te bi focus korise, ete elachi market bi bia ase na, example na. Hoile bi elachi market bia hoile bi etu mokoi khan tu bia nohoi tu. Mokoi hobi, wheat hobi, tomato bi iman success nai. Etu tu bika bole naparile tu puchi jai na. Hoile bi mokoi bi loss nai, wheat bi loss nai na. Tu etu khan tu non perishable products khan ase tu. Tu government para etu support korise koile na, especially agriculture minister, etu dimag tai olai kena, tai la department khan logote coordinate kuri kena, ami khan la Naga manu la youth khan ke empower kurile tu, bahar te jai kena kam kura khan na, especially Niuland district te youth khan bishi migrate hoi kena ase de, including from my own area na. Bishi manu every bosti te apni sabi, pasta na, 10ta na, 20ta nishina tu bahar te jai kena kam kura ase, aro manu la nokor kura ase na, 5, 10,000. Tu etu khan kurile tu, dimag lagaise koile tu, etu khan korise koile tu, etu more than 2, 3 lakhs, 10 lakhs bi kamabo bole. Tu government para support kurile paribo etu tu. Aro tractor khan de, tractor bi kot te jaise najane, machines khan, etu selective system hi jai na. Aro minister, MLA khan la, PS khan la, backing khan, etu khan hi bishi bhag pai. Aro kunba khan tu pai kena ulta bikai de, tu etu tu pap ase. Karon taxpayers money ase tu, etu tu sob manu tax di ase, public ke benefit dibo lage. Apni vote dibi na dibi na, apni BJP ke vote dise, nohoi to NDPP, NPF ke dise, na di, etu matlab nai. Government la kam ki ase? Public welfare la karne ase. Modi rakhi na thaka bi public la welfare karne ase na. To support based system etu dibo lage. To etu ase. To agriculture to focus kurile to bishi bhal de. Mon jole, inka sai kena sabi to, mon jole. Kiman, hoi, Bihari khan bi rakhi na ase, appreciate kura ase. Tai khan kamai kore, ami khan Sema khan kam kuribole napare na. Kile rasta dekhabole mon nai, dekha manu nai na, aro poisa, hat te poisa nai, Sema khan bishi bhag. Kile etu khan kuribole, bijon kinibole, ki kuribole tu poisa lage to. To poisa nathakile kot kuribo? Khali rakhi thaka tu etu Bihari khan, Muslim khan ke tax system para diye, to kom se kom chini dud aro chawal kinibole, gari tel lagabole tu poisa pai jai, example na. To etu loss nai. Something is better than nothing na. To Sema khan hobi, Angami khan ke ekla bi blame nakoribi, Ao khan ekla ke bi blame nakoribi, Konyak khan ekla ke bi blame nakoribi, hoile bi Nagaland la general context la koa ase de. To support based system government para etu dibo lage na. Aro youth khan ke rasta dekhabo lagibo. Aro agriculture te bishi focus kurile bhal. Agriculture can do lot of things so, and it will really benefit the state of Nagaland. Aro bijon khan bi etu khan sabi, FCI khan te etu khan supply dibole pare na. Etu khan bishi produce kuribi na. Tinga ase koile to manu khan bi mati nabika hoi jabo na. Aro manu khan mati kini kena thaka bi khali kini kena rakhi ase, ghor bana bi nohoi na. To enika government para support kurile to manu khan poisa la value jani jabo na. Poisa kamabole rasta jani jabo. Aro state government bi benefit hobo. Kile man etu produce kuri kena state government ke dibo to tax to na. Aro state government bi aro takhan lote kinibole paribo to. To etu Bihari khan to, migrants khan to ahi kena kam kuribo, kamai kuribo na. To kamai kurina olop solop kha sala bachi jai koile to tate takhan la state te loi jabo na. To takhan bi benefit pa ase, ami khan ke bi benefit di ase, hoile bi sufficient benefit pabo koile to ami khan la human resource to benefit pabo lagibo, youth khan. To etu ase, ami agriculture minister ke bi appeal kuribo, Chief Minister of Nagaland ke bi appeal kuribo, government of departments khan ke bi appeal kuribo. Etu RD hobi, forest hobi, horticulture hobi na, agriculture, especially agriculture department. To upai nai na. To apni khan para nasaile kunba youth la employment dekhabo? To ami khan nishina para aro voice out aro appeal nokorile to aro manu khan to sorom khai video banabole bi. To moi akave njumo mi aro banai dia ase de. Aji March mohina na. To minister nohoi, MLA to nohoi, hoile bi public ki pare, ki koribole pare na, etu on behalf of public and as a youth, etu moi Government of Nagaland ke appeal kori ase de, agriculture to promote koribi, aru youth khan ke empower koribi through agriculture. Tinga ase koile to unemployment problem solve hobo, law and order problems khan bishi olai thaka tu etu khan tu balance te rakhibo de. Aro rasta, manu khan chor kora la rasta khan bi bon hoi jabo. Aro migrants khan bishi out of state jat na mon jule. To Nagaland te bohi kena, Nagaland te kam kori kena, rasta dekhaile kam koribo de, kamai koribi. Kamai korile to society bi grow hobo na, bosti bi grow hobo, individual khan bi grow hobo, and at the end, state government aro church bi grow hobo. Kile man kamai korile church bi poisa ahibo na, manu khan tithes khan bi, offering khan bi dibo to. To collective effort tu etu lage de. To agriculture tu promote kuribo lage. Aro moi video dal thakibo na, Enka video exciting, exciting sai thakibo koile toh exciting toh nohoi de. Hoile bi constructive criticism dia ase. Ketiaba toh direct, direct criticize bi kuribo na. To ami la YouTube channel tu sai thakibi, subscribe kuri dibi, notification bell icon bi dabai dibi. Etu tu eni request kura ase. Kile man apni khan etu notification daba karne apni khan la poisa jabole bi nohoile bi moi bi etu encourage hoi kena aro future te eni mood bhal howa te eni dal thakibo na. Thik etu ase. To eman sundur bi nai hoile bi eni dal dia ase de. To etu moi la awaz to aro dal dia ase Akaben Jumami. To thank you so much. Aro moi age te video banai ase na. Etu edition dal dia ase de, video edit kuri kena dal dibo, etu bi sai dibi. Etu sabi, ete tomato lagai dise. Tomato with tomato, aru etu motor. To moi etu uncle ke interaction kuribo. Koi, motor kitna time lagta hai baba? मटर को टाइम लगता है 3 महीना, 4 महीना। 4 महीना? तो कौन सा महीना शुरू होता है? अगहन महीना, आश्विन महीना। ओ, कोई सीजन नहीं है ना? नहीं, सीजन है। लेकिन हर साल लगा सकता है तो, सूखा होने से। हाँ। तो ये तो ऐसे। और टमाटर भी ऐसे ही है ना? हाँ। बैगन भी ऐसे ही है। टमाटर तो सीजन जहाँ जहाँ का मौसम पकड़ाएगा, हाँ। तो बारहो मास टमाटर ही। तो ये टमाटर कितना रेट है आज का रेट मार्च महीना में? 20। 20 रुपया। तो यहाँ में कितना बार हार्वेस्ट करेगा, कितना महीना? नहीं किया है। पानी नहीं गिरने से 3 महीना। 3 महीना। लगातार? 2 महीना लास्ट। लगातार? हाँ। और मटर तो कितना महीना जाएगा? मोटर ज्यादा दिन नहीं जाएगा। 10 दिन। बस एक तुरान जाएगा, दूसरा तुरान में। तो एक गछ में कितना ग्राम्स निकलता है? 10, 50 ग्राम? नहीं अंदाज किया है। 50 ग्राम? हाँ, ऐसे हो। तो यहाँ में टमाटर कम से कम कितना किलो निकलेगा इसमें? सिर्फ इसमें ये 50, ये 40 feet by 50 feet में कितना निकलेगा? निकलेगा 5-6, 6 कुंटल जैसे। 6 कुंटल? 6 कुंटल माने 6000 किलो। 2 6 12, तो 12,000 na? Sabi to, ete 30 by 50 feet te 12, etu 12,000 to 10,000 kamai kuribo ase 3 mahina te. Te 3 महीना नहीं जाएगा। पानी गिरने से तो लगे लगे साफ। 6 कुंटल pabo ase. इसका कोई गारंटी। और मोटर भी थे। और मोटर का किलो कितना जा रहा है आज का? 60। तो यहाँ में कितना किलो निकलेगा इसमें? कहाँ ज्यादा निकलेगा? 4-5 किलो निकलेगा? हाँ, 10 किलो जैसे। 10 किलो। तो कितना? 60, 600 रुपया ना? 600-700 रुपया। और बैगन का तो कितना रेट जा रहा है? बैगन 10 रुपया, 12 रुपया। 10-12, ये तो सीजन नहीं है ना? नहीं। तो कम से कम ये जो हम लोग का मिट्टी में ना, ये अंकल का मिट्टी में मकई डाला था ना, यहाँ में कितना घास होगा आपका हिसाब से मकई? 10 लाख, 1 लाख घास होगा पेड़? नहीं। तो कितना किलो लगाया आप लोग? इसमें? ये सब, ये चार पूरा माटी में कितना लगाया मकई? वो हम लोग का नहीं है। हम लोग का नहीं है। तो सिर्फ ये में कितना लगाया ये? हमारा वो है। एक पूरा लगाया ना? नहीं, 6 कट्ठा। 6 कट्ठा। 1 बीघा, 1 कट्ठा माटी। तो कितना किलो लगाया? 6 किलो। 6 किलो। तो 1 किलो में कितना खरीदा? 6 किलो में 25, 3000, 3200। 3200। 3200 माने 2600। 1 किलो में कितना बिजन? 400। बहुत इतना दाम है। तो कितना कुंटल निकलेगा इधर मकई? अब हिसाब अभी तो पाकने के बाद कैसा होगा। 6 किलो है ना? कम से कम कितना कुंटल तो निकलेगा आपका हिसाब से? 5-6 कुंटल निकलेगा। 5-6 कुंटल, वो भी ज़्यादा है। तो एक पीस में 10 रुपये बिकता है इतना? नहीं, हम लोग ऐसे नहीं करते। 5 रुपये? हाँ। तो ठीक है, 5 रुपये भी होलसेल है, sabi. To Nagaland government para enka na, ajikali bijon kinibole bi dam ase to na. To etu 6 kilo lagaise koise tai. 6 kilo lagai na mokai na. To 1 kg te 400 taka ase koise, mokai la bijon de. To ajikali chokra chokri khan to sikar khabole, top up recharge kuribole poisa bi nai na. To kote para tai khan enka 2600, 3000 para enka bijon kini kena lagabo. Mati khali thakile bi enka rakhi dia ase to. To rasta dekhabole manu nai to. To etu 6 quintal mokai bikai ase koile to tai khan to poisa bishi pabo to. To etu match lage. Ami khan la politicians khan tu na, ami khan ke pagla banai thakibo. Ki ki la issue olai kena. Hoile bi youth la empowerment, public la empowerment tu etu bishi focus nokore. Aru minister MLA hoise koile tu public la poisa khai thakibo na. Funds khan development khan chor kori lobo. Enka kurina tai khan la ghor property mati expand kuribole etu bisari thakibo. Etu ase to. Nagaland tu etu khan age naja hoise to. Youth khan etu importance sabo lage de. Aru bahar te kam kura khan bi na, misa misi phaltu para apni khan etu poisa disco sisko ki ki te waste kuri thaka tu, aru ki ki te unnecessary etu boyfriend girlfriend berai kena ki ki biya kam kuri thaka tu etu khan invest kuribi. Apni khan mati thakile tu invest kuribi. Ajikali third world war bi ahibole bi chance ase, 2-3 sal pichete na. Invest kurile tu harvest kuribi, jama kuribi, bikabi, poisa kamabi, poisa bank te bi rakhibi na. Aru khabole khotom nohoise koile tu manu ke bi dibi, neighbor ke bi dibi, church manu khan ke bi dibi, sathi khan, khandan khan ke bi dibi, etu ase. To ami khan politician khan ko tu, minister MLA thaka khan tu, ami khan la future nabhabibo, youth khan la de. To ami khan la youth la future tu ami khan nijor banabo lagibo, etu ase. Sabi to, dal kena ase. 4 pura mati te kom se kom 10 variety dal kena ase na. To ete kiman hobo 10 variety te? Aru ete bi sabi to, mokoi season khotom hoise, ete March te aru ekta kiba lagabole koshish kuri ase. To enika na dimag lagai kena etu tik bagan, tamul bagan kura bi bhal ase, etu tu loss ase, sida sida kobo. Etu tu 10 sal, 5 sal pichete harvest hoy. Rubber bagan, chandan khan hoile bi. Etu whole year etu agriculture kuribi na. Nagaland tu kile agriculture revive kuribo napare. Moi etu sida sida koa ase. Ami tu asol tu minister nohoi, hoile bi ekbar agriculture minister hoile na, etu kinka Nagaland, whole Nagaland revive kuri dina state government la baki bi sob kerai dibole enka dimag lagabo. Chief minister para enka dimag thakile na, Nagaland la baki bi tera bole rasta olai jabo. Kile man surplus, oi, sap ase, sap, oi. Surplus product na, sap snake ase, mar de to. Bi ase sab to. Nagaland government ke curse kura asile, sap bi pai jaise. Mar de. Mar gaya na kya? Mar do. Etu ase tu. Mar gaya? Zinda hai? Zinda hai? Tu etu ase de. Sabi? Wah, triple, purple, agriculture, sabi? Begon tu 10 taka hisab de ase koi. Begon tu 10 rupia na. Aur ye motor kitna hai wo tu? वो मोटर नहीं है। Kitna hai to? वो होगा 120। Ha, iman dam hai. Etu tu kiman, ekta gas te kitna nikalta hai? 1 kg। Ek gas mein? हाँ। तो वो तो पैसा बहुत कमाएगा तो आप लोग। Sabi? बेचता है तो हम लोग। नहीं बेचता है? दाल खाने के लिए। To tai khan tu sabji bi nakinibo na, whole year lagabi, bikabi, khai thakibi, aro healthy bi hobi, etu ase, side effect bi nai, chemical bi nai. Aro ekta addition, Nagaland government addition ki ase koile to, moi video olop lamba hoi ase, hoile bi eni sai dibi, upai nai na. Aji tu eni jungle te bera bole ase, eni dialogue maro. Nagaland government bi etu sai dile bhal. Ami la boring video sai dibi apni khan bi. Etu pani facility bi dalibi. Kiyan pani ajikali motor boring kuribole bi agriculture tu government para scheme dile bhal na. To pani facility dile tu ki kuribole pare koile boring dalibole bi ajikali 1 lakh la niche te napare to. To kote para poisa enka boring dalibo kheti te? Public la te poisa nathakile. To Nagaland government para etu subsidy bi dibo lage. Aru mokoi la niche te alu dali kena ase sabi to, kiman dimag, space technology koa tu etu ase. Modi government la space technology na. Alu lagaya na? हाँ, आलू। आलू कितना महीना लगता है? ये आपका 3 महीना। 3 महीना? हाँ। तो आप तो मोदी से भी दिमाग बहुत तेज है तो। अब बताइए, दिमाग नहीं लगाना। तो हम लोग को, सेमा लोग को ऐसे दिमाग देने से कितना अच्छा है यार। Sabi to, mokoi la niche te alu dal dijiye. Aru ete ki dal dijiye ete? हाँ। और इधर में क्या डाल दिया? इधर मरचा डाल देगा। हाँ, या, तो हम जा साल आया, हर महीना आप क्या क्या डाल रहा है? ये कितना आलू डाला है किलो में? किलो में अभी आपका कितना से देगा ये? ये ऐसे तो 1200 का देता है कुंटल। कुंटल में? हाँ, ऐसे किलो में 12। कुंटल में कितना है? 1 कुंटल में 1200। 1200? किलो में 12 रुपया। 12। हाँ, इमन दाम। हाँ, 12। तो कितना किलो लगाया इधर में? इधर में आपका पकड़ो तो बनी। इधर ना। कितना कुंटल लगाया सब? इसमें 6 कट्ठा में ना? 6 कट्ठा। 6 कट्ठा में आपका 7, नहीं, सॉरी, आपका 4 कुंटल लगा दिया। 4 कुंटल लगाया। तो कितना कुंटल निकलेगा? आपका निकलेगा कितना? 10, 10, 10। 12, 20। 14 कुंटल। 14 कुंटल। तो 10 कुंटल लगाया, 14 कुंटल। 14। He, misa koi ase naki? 14 कुंटल। यही मतलब वो क्या बोलता है ना, इसमें थोड़ा वो हो गया ना, क्या बोलता है, पानी डिटेन हो गया इसीलिए। Oh, नहीं तो ज़्यादा निकलेगा, 20 कुंटल भी निकलेगा। नहीं, हाँ, 20 कुंटल निकल। Sabi to, etu minister MLA khan na, etu apni khan, etu public khan ke support kori na, ketiaba to enka gift bi pai jabo. 25 कुंटल निकलेगा इतना। 25 कुंटल। 25, अच्छा। 10 कुंटल में। हाँ, 10। Sabi to, alu bi fertile, fertile. To ami khan la minister MLA khan, etu khan bhabibo lage. Agriculture department especially. To youth khan ke empower koribi, training dibi, na? Aru rasta dekhabi. Poisa kamabole rasta dekhabi, dei. Khali jhagara sagra koribole rasta na dekhabi. Etu ase, moi. To Akavin Jumami Naga second part of the video aru dal di ase. Etu video duita bi compile kori kena dal dibo. Sai lobi. Thank you.